Pining speaker nerkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje Sek pini nithom kechoilo, lasi nangtum havar pen ko pini kasiksak do ma, hala kechojun pen chenglok kedo kethak. Kalang. Nelitum ke Singhason Havar Amei pensi nelitum ke labangso ingdeng speaker nerkep Riso Nimso Rong Aje nangchepatedun nangbarlo. Lasi nelitum Havar Amei pen abangke kecho kejun keklem kedam mate kevang, kedam kevang avar sai tame mesen thangnat kasiksak ave. Hala kachepatedun abang kopi pilo nangtum? Nelitum ke asontin ta chepatedun la. Kacheprek pini theklong ma? Aphrang aphrang chepate pini akimi. Chepate cheprek katheklong abang lalo, latum ahi kan ma te asabo. Chepate, chepate aphrang aphrang ke. Laso chepate ahin ma chepate longle lang mati. Lason achot. Pining ma chepatedun ning ma anta. Pining chepatedun. Nangtum Chinthong ahavar pen Rong Aje nangchepatedun pini nithom kechoilo, laso isi ko pini kasiksak do ma kechojun kedo kethak pen chenglok. Nelitum niphai isi arni pen dak nanglelo, lasi songbong pen nelitum kevang kedam sitame nelitum kasiksak ave, lapen dak kedo sitame non an, pini arni thom arni anlo, sitame nelitum kecho kejun pen chenglok lang me anta nelitum non ma kasiksak tangka ave. Siksak si. Ta nangtum kevang arni helo pen sitame thang siksak ave pini ke di. Nelitum siksak kevang na kevang abangke nelitum hem konglong sitame thang kasiksak ave, lapen kedo kethak along sitame nelitum kam kacharli tik sitame nelitum kasiksak abangke ave. Lapen dak nangle-rok sitame kecho kejun non anta nelitum aphan mesen nelitum man kethe parpik nelitum local MAC mate EM akai Pradip Rongpi ahin pen aduk ave dak dorpluk kecho kejun pen chenglok alangli nelitum aphan kecho kedo kethak me lang sitame non man abang nelitum mesen si theklong la. Kachepate ahin ma nangtum ke chepatedun ik-et ma ma? Nelitum ahin pen chesik abang nelitum thomkep ra isi hini lason kachesik do. Nangtum chepatedun bom nang bomlo pen patumi anan angthek abang nelitum musira kir abang chengse nong ilong pon-etlo. Pini aphrang aphrang pen pini ko pini kacheprek theklong ma, kachepate punon ko pathu ahin pini pusta. Kachepate angbong prekjek ko abang pining abangke hala karan kapathu. Labang itum ahin pen itum ta arjulongle pin lang. Lapen sek serek sitame neli damtang aningkan abang theklongle, lason theklong ta sek serek kapathu sitame neli abang pathu pulo. Lason ni abang, lapen la karan abang ke nelitum mata chini abang prekjek kapathu abang pining labang nelitum theklong. Nangtum chepatedun ik longledetlo labang ke. Chepate abang aron an itum chini ove lang, tame langdunpo pen chepate nama chepate te lang. Sek serek abang chepatedun-etlo. Koloso ahavar pen ma lapen te la pini nithom kechoklo la Karbi Riso Nimso Rong Aje kevang deng adi Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke. Lasi laso isi nangtum kopipi kasiksak do ma kecho kejun pen chenglok kaprek kaprek pachini pon. Ta nelitum Socheng Dhenta Havar Amei pen sila. Aphrangsi nangtum la Malong News klembangphu atum aphan lapen kelang atum aphan kardom pajirlo nelitum Socheng Dhenta Havar Amei pen. Lasi nelitum aningkanvang ason athak pining sitame apor ateng pen dak nangpalidunlo lapen pini arni thom kechok nelitum along kecho kedo kethak thang kesung ave, lang me kesung ave sitame nelitum isi asapso katora theklong abang ke la barpi barso ahem abang nelitum kedo abang siksak chet. Akesung kelang ave. Lapen kaprek nelitum kesung thang ave, kecho kejun kedo kethak sob mesen. Barpi barso kasiksak koson kan tang? Barpi barso siksak abang ke la nelitum aphan na sema pia barpi barso ahem abang. Penang an aji keding ladak monit kave kedokok ajok. Mane hala barpi barso laso lang sitame damthak. Thedet lasonsi theklong lapen ako adung ma dokok ma nelitum la kesang arum pen la barpi barso ahem chitibok hen ma hedi. Angnim. Angnim anghong labang dokok masi asap kasiksak do.